LP than bang tum chedam de pen rongalo indeng ner kep sir kep ke chare tum lu ke pathana ret pulote tet DL8 ke kopia phan lo HSDF song tum ke chengsi executive ami kang nipon Rangsana College Students Union tum pen Karbi Anglong Thomas Council CM aphan kachurupon Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai Nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai Tame ke swastan tapi tame nan ke amar jivan adowai ke pen mi bomlo Lason amar jivan duai jundet ne arthu suahai jatta komlo nonne apran asap asap melo bang tumta junwek tha Rangke nili pai kiso ason to ari ke ngi kaharja katimi kiso kela amar jivan adowai order pen pacho pen sinona sawo ke tumilo anke anthek dolo KarbiAnglongLIVE ada babirta long peneli sami beauty BP non birtang ton pen arjuponik thai Toglang hin paprang dunang ji pura sorkar tuma hin pen longri ar lo ke do an LP school long pendang lok high school long an setami than bangang hoya phan misen nang ji pusi teachers eligibility test mate tet dovek nang ji pusi sorkar pen pathik ponlo laso teng pen tet ki unta tum aphan si than bangang hoy pekpon si school along tin along ta pathan damro laso phi puthot sorkar hin pen puthot diploma in elementary education thi hek pen DL8 dovek nang ji pura ningkan ko an penone lu ke than bom a than bang tum phan sitame pachali dun thutoirin tilo bonta tet pen DL8 lu cheot ta than bang tum jong se school hem chedam de pen LP school hem adum ke do ingdeng sir kep Kecharle tuma phanchiklo jonalong suri plipo tangka pipen school lo pathan dun pulo tangte hala bangso school long kecharli dunak lim sumar tum ko ansi tok langa hin quality doji ahok bangso ram thei ki jong ponang kok lake kedam tang phai kuni chikloni phai phorni nili balong kedo block mission coordinator chokyola long than bang SMC laben Karbi Anglong Thomas Council joint secretary Nirupama Timung piang bong chingki chingwai padopon bangso ka chingwai hu joint secretary Nirupama Timung pi Kupino kaningje bangsolam thi aju paprang sina labangke puheno je ahok lo pima media long ke klang bangge masapsu teacher atuma bang ahoda dak mane luthan thi palam bangke alangni tum pen report hang lo sia lam bangke la single teacher school long ana bangke isi katora ladak la remote area school bina apen la hai along ke dam ke wang ma selang ni tum nang che than lo la pen SMC president tum ta than lo si la tum chikloi jon pen atum bange un ana bangke hopta ke thoma an ke la tum ke than than si tami ke dam ke wang ma si la tum bange ni phone ni truck nang ko ke ti busipu esam la tum aber nang hirlo pulu tangte la pen ahok lo non akimi education system along a new education policy ateng ben pulu tangte teacher tum han training bang pathipik na sila teacher tuma training aphan pulu tangte nili tum bangke apor la puson si nili tum district along la pen block along apuson training padupon titi na se alang litum la bangso training ke bang hoda bangke alang litum bangke class bangke thanu ne det po la arum nang hir det po ke la si la so hoda bangke la si muheta me SMC president mana than lo je alang litum alang liki puateng pen LP than bang atum lo than thi polama bangke aho kali pusi ki jumnais tame chikloi jonalong hithi rui thoman ke lo than dam seta than bang inut vet jok e phongarum ke wang lote puthot ka chedam thujia phana bang ke ni phuan nang kok ti pusi than pon la penan parta jongsi community support dok lote rongalo inut ba ka phan log pathan dun je phan engage mate pathik pon setame chok puta joint secretary timung pi pen ningje ponthu bonta jongsi chikloi jonang bong hithi roi thoman si lo than dam chot pulo tangte bangsong bong holiday la pen bhomkruani ni thom do la pen than bang ke dam de hithi royan parta than bang tu ma phan padupi pulote seke ke du ni ko anma la na bang ke school hem kang hap check penan parta thang ta bilu la so teng pen langdam pulotang te than bang tum lu ke than dam bang ke chikloi jonalong ni kre phon si do po la pen than bang inut vet a school hem along
than bang jong si SMC le pen rar tum mate community support du plote than bang phan pachirap dunta hinuni polam this tami chok plote tet DLS athan bang kupia phan no kinangji jong si than bang atumabang kaviatum rongarlo ingdeng kep pen HS ke Charlie atum aphanta chok plote school along arniwang than bang ke padover pen quality education ke wanjia phan abang ke school pen kate bok heta tum aphan le Karbi Thomas council hin pen than bang ang hoi pet rong seta hinguni no jong si school te bok terai tum aphan jasmet ingdeng kep kri si ke Charlie LP school along lu pathan dun rong chok plotang te DLS ke untang atum nangji pupena jok kupia thisi kiche ke bia sul aphan na pen school pen kilometer thong ke pian ka helo than bang to aphan hala bang so school long pathan dam nang hana ajat le pudam sitame KarbiAnglong than bang atum mithang school hemalong lu than dam depo rongalo ingdeng sirkep ki Charlie atum aphan tangka ki pipen lu ke pathan dam aphai do pikla la sojok LP school along ingdeng hini ke thoma men ka che tok thek chot kalisi ABC amek anta ke tok thek thia klim sumartum dopikla athe kanghu tumke ni chonghudat puke kumantuni ta che thana hilo la si Karbi Thomas council education em Richard tong bilapen Karbi Thomas council CM Dr. Piram Ronghang chilangdun pammi mi plote KarbiAnglong toklang hin paprang dunun edachi ponpo la puson si klempon lo sila bangke teacher amithang jungjung si tangkai pipen paklem po lambang ke klang lagi ahokali ahoklo alang nita loke than pini pulutang te ningang sampen pini ki pi pajir la bang ka prek lo la pen la puson sinil tum system do je community support pen la puson teacher haladak pek pon long teacher ki pek pon bangali support dunji pan hoda dak sumartom bhan la enrollment high u pulutang te la puson ke engage pon dudu sila bange community to methang school grant pen la puson si pipo la pen rong sortum pu chirung pen pipo la puson school ta dopik sila bange ke no na thu pen lang ponang ne la ke nili tum setame hinunilo athela bang community tum isi initiative lo je sumartom bhan la anso se pathek nang po ako hoglam lo ani sile teacher avidet lo pulutang te sumartom bang ke school bang vedet po akula school ke bang vita ani si khuti lo pulutang te akyong dong ani ta mila tum kaselat do kok pola si la puson si drop out do kokati aposi nili tum bange kaike ta son si pu je local osma la puson do pulutang te engage nangji community pen apen nili tum proposal setami pi je local news report KarbiAnglongLIVE KarbiAnglong alo non hedjong racharya song amahang kipathek pulute HSDF asong henlo labang so song kilik kachipa haije phan nihang nijangalo tami HSDF asong apharman sai kiklematum do desang se son si non malong thek ponlo lason si kedam tang ni phai grip clear ni rongkuroi pathuak lamalong kicheng si HSDF asong tumpen executive ame ingni ponno la some long HSDF West KarbiAnglong district in charge Wilson terang pen me chari ponsi HSDF asong pharman ke claim ke damjia phan me long pen pinang an habili sori chipi pono la pen West KarbiAnglong district arlo a constituency 3 arlo along tame CC committee Prabjin pen kiseng kapitang ejia phan satami chisi chidang pono bangso HSDF asong pen kichengsi executive amekang ni ponohut nonang kileji ni phai inkora ke thomani rongkhang constituency aro thedung mass joining ame pi padopon ji pusi HSDF West KarbiAnglong district in charge Wilson Trang pen pachetak ponsi mu hala swarni HSDF asong phan ki kroi ning ka the arat do anatum stame nang chetong dun erjia phan chupha ponno lapen HSDF West KarbiAnglong district in charge Wilson terang pen kaning ji ponthuke APHLC ame phu jai kathar ke bangakeng kitur ke methanga keng tame so dangji pu chima tha thesi nona bangke jai kathar akeng ki so dakalisi are pita ka chi beng thulo lasinil tum rajanti mungalong ke ajak dum thibji lapen non MLA kilik tame nil tum chedam dun si ong dunga vote chipalong pen chipahai ponji pusi phirang ke thengno Wilson terang pen ningji pon mass joining a program rong khang ar lu rong khang homosti ar lu rong kuroi ka pathua klamalong ong dunga muluk pen itum kapachit tong ni phan si mai pon lo la song bong pen klem rapet nam rapet dak itum LAC andar
women wing pen Kedanglok, youth wing lapen constituency along kapre ka constituency along president secretary pen kem lapen abangku tum pen tum anu tim sita ikam lo lapen tum soalnya bang itu muluk tum pen kapacit tong dia fansi pinya main itu lapen nomor siri pon lo lapen nomor ini bang lah hello itu HSDF Central Committee Sarajenter mung akihai lang ifan pini non itu executive committee along alang ni belega sai do kok ajo ini cetong dulu ni derlo aka pregadim program do kok ajo ini seta nilitum bang alang ni nang lidun de sita nilitum arjap tanglo tapi nilitum MGP pensi nilitum isi polo Dongkamukam dan Vicky Bay, KarbiAnglongLIVE. Step into RTH Homeopathic Clinic located at Rongyhang Tri Junction in front of Po and Pei Printers Enterprises Depot. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsina Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, BHMS, H&FWT Guwahati for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care, or child disease, and more. Pardon, KarbiAnglong nili Dr. Rangsina Tobi, sumit consultant. Non ladak kecelang keso kecelang awar saya penangan ke longpon itu keceng sibang ke laki allergy lo, diabetes, pressure, appendicitis, sinusitis, kidney stone, fatty liver, ang pen ladak suarlo keso jenebala likoria lo la apikilo keso hai anda non atau ka beta kecelang ponaning hangtun te ladak so kecelang awar sai longpon ikan logot la ken kugiso kono aripi keso hai ta ladak kecelang longpon di awar sai longpon iko. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctor's availability is on Monday to Saturday during the following hours, 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. Nijang KarbiAnglong iparo dongkamukam rong sopiar lokido Rangsina College Union Badi tumpen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tilaram rong hangaphan kachurupon. Kidamtang ni Phai Sirkeparni Rangsina College Students Union Badi tumpen Chipatir Piponsi Phong Plikebrahini Social Freshers Meet Come Farewell Ajaime Pamanpon Labangso Phong Plikebrahini Social Freshers Meet Come Farewell Program ki Pamanpon along KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tilaram rong hangpen aluhi sarpoman pengpen chetong dunsi halapu phapangjang aluhi man pen KarbiAnglong Autonomous Council EM Richard Tobila pen ki ongdong man peng ki dotum chetong dunun TC alira lon pen bangso Freshers Meet Mission pen pachun pondo Jasamen Rangsina College Students Union tumpen phirangke lamthi kachepak langpona tengpulote KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tilaram rong hang akira pensi bangso Freshers Meet Come Farewell Jaimek Mission pen paman ponlong pamilo Jongsi CM akirap avetang tenilitum bangso me ke pachun jephan akisung dulo Bonta CM ronghang sangho akirap penilitum Mission pensi me pachun ponlong pamilo Ngasinilitum Rangsina College Union Body pen CM ronghang sangho aphan kachuro lamthi phirangke thingno longpen chipakrangpon KarbiAnglong Autonomous Council Chief Executive Member Sir Dr. Tilaram ronghang alang lisi ni management pet alang li thedum nang achara dum dosin no bangsu program mission met adi do jona pen insam general tempat chunong pamilo asialang li pan tum Rangsina College ten ginyana hin pen alang li pan ning kang sama kiru pajilo ati alang ni usna achara dum de poson ten tum bangsu program mudil bangsu jaime tempat chun kedeji Samayalang ni ning kami parti aja, Eastern Society pan ning kang sama Eastern pan kirun, Eastern Society pan alang ni kacara peti piga aja alang ni itu pan harap dan itu mesin met adi tu jod insan jinan itu tempat junong lo. Asilang ni pan itu Rangsina College Engineering pan alang ni pan ning kang sam suri sudah kiru pipa jilo. Apa nampak alang ni pan alang ni future alang ni kimang son suri sai suri kimang doan. Alang ni thang ki bengi pan kabi pin pen itu alang ni pan hempu mukrang pira senja hirjungi pajilo alang ni pan thangna ki bengi pan abilo pusing alang ni pan ningi thina pen
hempu mokrang pira senja hirjumi hangse lang lipan ki mana son doan pa chune tu busi ni jithilo la pe lang lipan itum jesmet pet itum halabang sor sing itum ka churong ji bolo boy fizal itum sabso sai itum ki sikcha job lang lipan chur ton nelo itum pinisi bang nang rong atema pol bulate itum from ki jut pen itum next ani bang itum form ka fill bang cheng fit non sabi form lo sui bom asil itum lang lipan pinisi chur long asil lang li pan sabi itum alam hirjumi han bilo lapen alam so programan long alang li ki cheng si alang li keng kam nang sior cheng lo bang su police long 9 of November 2025 on si lang sa police alang li keng kam nang sior cheng lo alang li hem alang li buha agad dong kam kamat poi fis sami alang li parani ben alang li bangbe sorry alang li keng kam nang sior cheng lo dong kam pen wiki be KarbiAnglongLIVE. Pini ada babirta ke lepan si kang ton poniklo kartong.